Bonjour! Täna tuleb juttu Eiffeli tornist, mis on uue ajastu sümbol, kõige progressiivsem ehitis maailmas, mis on alati tähelepanu keskpunktis ja loomulikult on see ka kõige külastatavam tasuline monument maailmas. Alati kõneainet pakkunud hellitava hüüdnimega Raudne leedi. Kas on veel tõesti midagi, mida me ei tea Eiffeli tornist? Ma arvan, et äkki te leiate täna väikesest kokkuvõttest Eiffelist ja Eiffeli tornist midagi, mida te enne veel ei teadnud. Alustame algusest. Gustave Eiffel sünnib Dijonis Burgundias ja tema perekonnanimi tollel ajal oli Bönighausen ehk tema esivanemad olid pärit Saksamaalt ja Eiffel võttis perekonna nimest ära Bönighausen, jättis ainult Eiffel, lisas talle veel ühe F-tähe, et prantslaslikumalt kõlaks ja seega mõni aasta enne Eiffeli torni püstipanekut sai endale nime Gustave Eiffel. Muidu oleks meil täna olnud torn tema nimeline, võib-olla ehk Bönikhauseni torn, kes seda teab. Kui me nüüd räägime natukene Eiffeli eduloost nooruses, siis alustame sellest, et ta lõpetas Dijonis kuningliku lütseumi, tuli Pariisi ja Pariisis astus ta tööstuskooli, lõpetas selle tööstusülikooli keemia erialal, tahes tegelikult juhtida tulevikus oma onu keemiavabrikut. Ja kahjuks läksid neil perekonna asjad sassi omavahel ja keemiavabrikanti temast ei saanud. Küll aga hakkas ta tegelema hoopis metallurgiaga. Ja noor 26-aastane Eiffel haaratakse kaasa projekti ehitamaks raudteesilda üle Garonni jõe Bordeaux. Ja sellega ta läheb ajalukku kui väga tähelepanelik töötajate suhtes, seetõttu, et seal hakkas üks töömees ära uppuma, kukkudes vette ja Eiffel hüppas talle vette järgi ja päästis ühe töömehe. Sellest ajast peale on temal ka väga hea reputatsioon. Ta tuleb tagasi Pariisi ja Pariisi külje all Levallois-Perez avab ta metallurgia konstruktsioone tootva ettevõtte, kus töötab tal mitu väga andekat inseneri. Ja nüüd me räägimegi tema ühest väga andekast insenerist, kelle nimi on Maurice Koechlin. Ja see on nimelt see insener, kes pakub välja Eiffeli torni algidee. Kuidas see kõik toimus? Kõik saab alguse aastast 1884, kui arutletakse teema üle, et 5 aasta pärast tuleb Pariisis maailmanäitus, aga maailmanäitus ei ole lihtsalt niisama, nagu neid on juba enne olnud ja kus on Eiffel edukalt osa võtnud, vaid maailmanäitus tuleb 100 aastat Prantsuse suurest revolutsioonist, ehk see on juubeliaasta ja maailm peab saama üllatatud. Millega on võimalik üllatada maailma, kui ainult torniga, mis on rohkem kui 1000 jalga kõrge. On olemas juba Washingtonis kivist Washingtoni obelisk ja on olemas juba Big Ben. Washingtoni obelisk on 165 meetrit kõrge, Big Ben on 96 meetrit kõrge, aga kõik nad on kivist tehtud ja ei võimalda kõrgemaks ehitada. Pärast Bordeaux edukat raudteesilda oli vaja ehitada veel kõrgemaid sildu, ehk siis Katallis sai üks kõrge 122 meetri kõrgune sild, 165 meetri pikkune sild sai edukalt valmis, seejärel ta tegi ka raudteejaamasid, näiteks nagu Ungaris, Budapestis raudteejaama hoone, siis mitmeid pankade hooneid Pariisis ja loomulikult ka Nizza observatoorium. Ehk Eiffelil on tegelikult väga palju huvitavaid projekte käsil ja kõige kuulsam projekt on kindlasti Vabaduse ausamba sisemised konstruktsioonid. Ehk infoks teile, et Vabaduse ausammas on Prantsuse skulptor Bartholdi töö ja selleks, et sinna ülesse saaks minna, oli vaja häid konstruktsioone metallist ja kutsuti projekti osalema Koechlin, seesama kuulus insener ja Koechlini järgi juba siis ka Eiffel. Nii et
Eiffel on juba tuntud Vabaduse ausambaga ja mitmete teiste huvitavate projektidega. Ja Maurice Koechlin on siis see kuulus insener, kes Eiffeli kontoris vaatab väikeseid makette, mis on tehtud sildadest ja mõtleb välja ühe torni, võtab siis silla erinevad osad, tõstab ühe silla osa vertikaalselt ülesse ja teised väiksed silla osad paneb jalgadeks ja selle peale ütleb Eiffel, et see mind ei kõneta, aga annab neile loa edasi töötada ehk täiustage seda varianti. Ja siis tuleb meeskonda kaasata väga kuulus arhitekt, kelle nimi on Sauvestre. Ja arhitekt Sauvestre võtab pliiatsi ja joonistab alumise ja ülemise korruse vahele kaared, ehk siis ta teeb silueti palju kaunimaks ja ta planeerib 2 korrusele klaasist paviljonid. Ja see kõnetab Eiffelit nii väga, et Eiffel patenteerib selle idee enda nimele. Ja kui tema käest tema tütar, Eiffelil on muideks 5 last, siis tema tütar küsib, et aga need inimesed, kes tegelikult selle torni joonistasid või siis see arhitekt, et need on 2 teised inimesed kui sina. Eiffel ütles selle peale, et aga nad said väga hästi makstud selle eest. Nii et geniaalne Eiffel alustab nende torni ideede propageerimist. Asi on nimelt selles, et ametnikud ei taha kohe mitte seda torni ideed koheselt kinnitada, sellepärast et vastuseis kultuuriinimeste poolt on väga suur. Alexandre Dumas Junior, Charles Garnier, see, kes on ooperiteatri autor, Guy de Maupassant, kõik nad on selle torni vastu ja kirjutavad alla lausa petitsioonile. Järgmine suur löök tuleb nendelt ajakirjanikelt, kes ei saa aru selle torni ehituskonstruktsioonist ja hakkavad kirjutama hirmu ja õudusjutte inimestele, et tõenäoliselt on see torn nii raske, et ta vajub läbi maapinna, tõenäoliselt on see torn liiga kõrge ja võib tuulega ümber kukkuda, sest see on tõsi, et tuul on metallkonstruktsioonide kõige suurem vaenlane. Eiffeli torn kannatab välja tuult 200 kilomeetrit tunnis ja kõigub sealjuures kõigest 10–15 sentimeetrit. Ja sellist tuult pole ka olnud, nii et tegelikult Eiffeli torn on väga turvaline ja on turvaliselt juba 130 aastat seisnud. 1887. aasta 8. jaanuaril kirjutatakse alla 3-poolne leping. Ehk siis majandusminister, seenidepartemangu kuberner härra Poubelle ja Gustave Eiffel. Ja selle lepingu tulemusena on vaja investeerida Eiffelil iseendal raha, ehk siis leida mingisugustest fondidest või ükskõik kust 80% selle Eiffeli torni maksumusest. Lepingus on üks väga oluline punkt, et 20 aasta pärast lammutatakse see torn ära. Ja see on ka üks põhjus, miks Eiffel võitis konkurssi, kus osales tegelikult 107 erinevat tööd, sest kuulutati ju välja konkurss, ei saa Prantsusmaal mitte midagi ehitada ilma konkurssi välja kuulutamata. Ja ta võitis selle just nimelt seetõttu, et ta veenas linnavalitsuse ja žürii liikmeid sellega, et ta rääkis, et see on nagu Lego, ehk siis väga kerge ehitus ja see on võimalik 2 kuuga maha võtta. Vundamendi ehitus võttis 2 aastast juba 5 kuud ära. Aga ehitus toimis väga hästi seetõttu, et Eiffeli tehas asus jõe ääres samamoodi Levallois ja jõe kaudu toimus siis kõikide ehituskonstruktsioonide toomine laevaga Eiffeli torni jalamile ja töö hakkas peale. Liiguti tempos 1 kuu ja 12 meetrit. Ja vahepeal töölised ei olnud jälle rahul sellega, et järjest kõrgemale läheb torn ja nende riskid suurenevad, ehk siis nad kartsid oma elu pärast ja palusid, et Eiffel tõstaks neil palka. Ja loomulikult Eiffel läks eelarvest välja ja tõstis nendel inimestel palka. Tal oli kõik väga hästi organiseeritud, ta oli väga täpne mees ja ükski tööriist ei kukkunud Eiffeli torni ehituse ajal tornist alla. Aga muidu kõik sujus suurepäraselt kuni maikuuni 1889, kui Eiffel ronib siis 1710 trepiastet ülesse, Prantsuse lipp on tal käes ja paneb Prantsuse lipu maailma kõige kõrgemasse lipuvardasse.
Eiffeli torn oli valmis saanud, Eiffel sai valitsuselt auleegioni ordeni. Ja Eiffeli torn muutub väga populaarseks maailmanäituse ajal, kui külastas Pariisi 32 miljonit inimest, siis Eiffeli tornis käis 2 miljonit. Maikuus toimub Eiffeli torni sisseõnnistamine ja juba juunikuus ehitatakse liftid ja inimesed saavad hakata liftidega üles sõitma. Ja Eiffeli torn pärast seda, kui ta muutub turismiobjektiks number 1 Pariisis, inimesed on sellega leppinud ja uudishimu aina kasvab, on Eiffelil uued ambitsioonid. Ta otsustab teha Eiffeli tornist raadiojaama ja katsetab Morsega. 1898 toimub siis esimene Morse-lülitus, otselülitus 4 kilomeetrit eemal asuvasse Panteoni ja 5 aasta pärast on võimalik juba ühendus tekitada 6000 kilomeetri kaugusel asuva Tuneesiaga. Esimese maailmasõja ajal on samamoodi Eiffeli torn asendamatu ja Eiffel hakkab tegelema hoopis teadusega. Aerodünaamika ja meteoroloogia on need 2 asja, mis teda huvitavad ja Eiffel hakkab oma kabinetis vastu võtma erinevaid teadlasi ja üks tema suurimatest sõpradest on Thomas Alva Edison, kellega nad kahekesi tänaseni Eiffeli torni tipus istuvad ja seal on ka üks tütarlaps, see on Eiffeli tütar. Ma arvan, et Eiffel, kui ta ära suri 93-aastaselt ümbritsetuna oma pereliikmetest ja lähedastest sõpradest, kolleegidest, võis olla väga õnnelik, sellepärast et idee luua maailmale midagi, mis oleks sama püsiv nagu Egiptuse püramiidid või Hiina müür, oli teostunud. Eiffel suri jõuka ja õnneliku mehena, ta võitles oma torni eest ja kui seda torni täna ei oleks, siis ei oleks ka Pariisil midagi, mis teeb ta väga eriliseks linnaks, sest olgem ausad, igas linnas on kirikuid ja igas linnas on paleesid, ilusaid tänavaid ja suurepäraseid muuseume. Aga ainult ühes linnas maailmas on torn, mis sümboliseerib progressi, mis symboliseerib seda, et maailm areneb jätkuvalt edasi. Lorsqu'on nous demande ce que c'est Paris, on répond toujours l'étoile, les Tuileries, le bois de Boulogne, le bois de Vincennes, les petites boutiques des quais de la Seine. D'autres plus sérieux disent sans hésiter, c'est la petite Roquette ou bien c'est la Santé, c'est les grands boulevards, Pigalle, l'Opéra, mais ne les croyez pas. Paris, mais c'est la tour Eiffel avec sa pointe qui monte au ciel. Qu'on la trouve laide, qu'on la trouve belle, y a pas de Paris sans tour Eiffel. On la débine, on la charrie, pourtant partout ce n'est qu'un cri. Paris ne serait pas Paris sans elle, Paris mais c'est la tour Eiffel.